Mam na imię Roman. Od 5 lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z kadru. W każdy czwartek o 17:30. Minęła 17:30, czas rozpocząć kącik komiksowy w Radio Afera, czyli audycja Prosto z kadru. Wita się z wami Filip Bąk, mówiący do mikrofonu oczywiście. Dawno temu, kiedy jeszcze nie było internetu, nie było telefonów komórkowych, a były takie czasy, istniało już legendarne pismo Świat Młodych. I w Świecie Młodych, jeśli dobrze pamiętacie, debiutowali teraz już wybitni artyści, jeśli chodzi o polską scenę komiksową, tak zwane stare pokolenie, mnóstwo wspaniałych nazwisk, Świat Młody przyszedł do historii, do legendy, ludzie w tamtych czasach zaczytywali się, każdy numer był wręcz na wagę złota. Te komiksy przetrwały do dziś, oczywiście jest to spuścizna naszej kultury, warto się z tym zapoznać. Oczywiście, tak jak powiedział Adam Rusek w swojej książce, tak naprawdę komiksy sięgają, historia polskiego komiksu sięga o wiele wcześniej, komiks gazetowy. Natomiast nie ukrywajmy, że ten komiks pełną piersią był zapoczątkowany również przez Świat Młodych. I dlaczego o tym Świecie Młodych? Jak wspomniałem, tam debiutowali najróżniejsi twórcy komiksów i dzisiaj tak dobrałem dzisiejsze tytuły tych autorów, którzy rzeczywiście rysowali komiksy do Świata Młodych. Ale o tym już za chwileczkę. Na razie posłuchajcie sobie kawałka z wytwórni Export Label.
Papcio Chmiel jest chyba najbardziej rozpoznawalnym twórcą komiksów w Polsce, ponieważ wielu z Was na pewno wychowywało się na komiksach Tytusem, Romkiem i Atomkiem, aczkolwiek myślę, że niewielu z Was wie tak naprawdę, co za postać kryje się pod pseudonimem Papcio Chmiel. No jest to oczywiście Henryk Jerzy Chmielewski, który urodził się 7 czerwca w 1923 roku w Warszawie. Papcio Chmiel to nie jest jego jedyny pseudonim, ponieważ również on posługiwał się pseudonimem powstańczym Jupiter. Brał udział w Powstaniu Warszawskim w 7 Pułku Piechoty Armii Krajowej Garłuch, za co został odznaczony Warszawskim Krzyżem Powstańczym. Co dalej? 31 maja w 2007 roku został odznaczony Złotym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Natomiast 2 sierpnia 2009 roku w Parku Wolności podczas 65. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, za osiągnięcia w działalności na rzecz rozwoju polskiej kultury. Tytus, Romek i Atomek to jest nieśmiertelne trio. Myślę, że wszyscy kojarzymy przygody Wesołej Małpki, która przez wiele albumów starała się uczłowieczyć na wiele różnych sposobów. Poprzez wiele różnych sposobów, może w ten sposób. Nie doczekaliśmy się wprawdzie tej historycznej chwili, kiedy z małpki stał się człowiekiem, natomiast myślę, że ma więcej cech ludzkich niż tak naprawdę niejeden człowiek. Aczkolwiek Papcio Chmiel nie zakończył przygody z tym trio. Takie wydawnictwo jak Pruszyński Media od jakiegoś czasu wydaje kolejne tomiki z przygodami Wesołej Małpki. Ale nie są to byle jakie tomiki. Ja tutaj dzierżę w dłoni 4. album, który zwie się Odsieczy Wiedeńskiej z wyobraźni Papcia Chmiela, narysowani 1683. Czym ten album... Tak używam sformułowania album. W zasadzie to jest taka bardziej książeczka, chociaż ponieważ trudno tutaj mówić de facto o czystym komiksie. To nie jest już taki sam tom, który mieliście w rękach za czasów dzieciństwa, albo po prostu ostatnio. Jak to wygląda? Otóż czytamy ten album, który ma naprawdę duży format, jest bardzo ładnie wydany w poziomie. Tutaj jest pewien problem, jeśli chodzi o czytanie, ponieważ nie ukrywajmy, takie podnoszenie kolejnych kart do góry i trzymanie w jednej ręce nie jest najwygodniejszym rozwiązaniem. Po czym po krótkim posłowiu zaczynamy przygodę. Tytus, Romek i Atomek cofnęli się właśnie do czasów króla Jana III Sobieskiego, żeby właśnie obserwować, a nawet pomóc mu odeprzeć najazd Turków, oczywiście spod Wiednia. Album skonstruowany jest w ten sposób, że na każdej stronie widnieje wspaniała plansza z rysunkami oczywiście Papcia Chmiela, po czym mamy opis akcji z prawej strony tego obrazka. Oczywiście te wszystkie ilustracje mają w sobie elementy komiksu. Tutaj występują dymki, występują chmurki, chodzi tutaj o dialogi, różne takie dowcipy, które wplata Papcio Chmiel, ale jednak mamy tutaj słowo, które rozszerza całą tą akcję, całą tą wiedzę, którą mamy zawartą tylko i wyłącznie na rysunku. Dlaczego mówię tutaj o wiedzy? Ponieważ mamy tutaj mnóstwo ciekawostek, mnóstwo różnych terminów wyjaśnionych. Poznajemy tak naprawdę obcą kulturę. Kulturę, którą zwało się wtedy niewiernymi. Turcy rzeczywiście nie byli wyznawcami religii, która wtedy dominowała w Europie, także tutaj właśnie to słowo niewierny cały czas się powtarza. Jak wspomniałem, mamy tutaj mnóstwo różnych ciekawostek, mnóstwo informacji, co bardzo działa na plus tego dzieła. To jest kolejny przykład na to, że jednak tą minimalną wiedzę historyczną można czerpać z komiksów. Jest to bardzo fajne, ponieważ Tytus cały czas bawiąc uczy i na dobrą sprawę, pomimo tego, że jest to już kolejny album z przygodami Małpki, to jednak cały czas można go polecić również najmłodszym, tak żeby po prostu nie tylko mieli radochę z czytania i fajną zabawę, fajną przygodę, ale również czegoś się dowiedzieli. Czyli jak zwykle Papcio Chmiel w swoich dziełach przemyca różne nauki, tutaj akurat nauki historyczne. Dodaje również pewnych elementów fantastycznych. Tytusowi robi jetpacka i Tytus w zasadzie wędruje z linii frontu na linię frontu. Tutaj dostaje się do niewoli do armii tureckiej, po czym dostaje się do samego okupowanego Wiednia, a na końcu udaje mu się z tego Wiednia właśnie uciec, spotkać z powrotem ze swoimi przyjaciółmi i powiadomić Sobieskiego właśnie o sytuacji, jaka ma miejsce na linii frontu. Na końcu jeszcze tego tomiku mamy mapkę.
I na tej mapce za pomocą strzałek mamy pokazane, w jaki sposób armie europejskich władców walczyły z armią turecką. Gratka dla wszystkich lubiących historię i to taka gratka w przyjemnym stylu, nie ukrywajmy. I również na pewno fajny prezent, bardzo dobry prezent dla najmłodszych, którzy mają tą smykałkę do historii, którzy jednak są bardzo ciekawi świata. Także Tytus, Romek i Atomek w odsieczy wiedeńskiej z wyobraźni Papcia Chmiela narysowani 1683 jest bardzo interesującą pozycją. Nie schodzi poniżej poziomu poprzednich tomów, a nawet stwierdzam, że jest tendencja zwyżkowa, że ostatnie tomy z Tytusem, Romkiem, Atomkiem nie były aż tak fajne, nie były aż tak klawe, właśnie jak teraz obecne albumiki, które Papcio Chmiel wydaje za pomocą wydawnictwa Pruszyński Media. Okej, do kolejnych klasyków przejdziemy już za chwileczkę. Przechodzimy teraz do kolejnego klasyka polskiego komiksu, czyli oczywiście do Janusza Christy. Tutaj wielkie pokłony dla ekipy z portalu, z blogu na @plasterki.blogspot.com, ponieważ tutaj mamy bardzo bogatą bazę danych i wszystkie ciekawostki, newsiki, informacje na temat twórczości oczywiście Janusza Christy. A Janusz Christa urodził się 19 lipca w 1934 roku w Wilnie. I tutaj taka ciekawostka, ponieważ Wilno wówczas jeszcze było polskim miastem na Kresach Wschodnich, czyli owszem, Janusz Christa jest Polakiem, wbrew opinii niektórych dziennikarzy, którzy pokusili się przez ostatnie parę lat o to, żeby przybliżyć swoim czytelnikom tą postać. Tutaj oni popełniali błąd. Tak, Janusz Christa jest Polakiem. Janusz Christa zmarł 15 listopada 2008 roku w Sopocie i w zasadzie o tym artyście zostało już powiedziane prawdopodobnie wszystko. Już nie chodzi tutaj konkretnie o blog na plasterki blogspot.com, ale również o jeden z numerów zeszytów komiksowych, który całkowicie był poświęcony Januszowi Chriscie. Autor jest jednym z najwybitniejszych twórców, ponieważ on w ciągu swojego życia zdążył narysować 4700 komiksowych pasków, 700 plansz, olbrzymią ilość ilustracji. Jak słyszycie, to jest naprawdę ogromna ilość i sam wkład, sama jego praca jednak wymaga szacunku i licznych nagród. I między innymi otrzymał on srebrny medal zasłużony kulturze Gloria Artis, także piękne uhonorowanie całej jego twórczości. Dlaczego mówię o tym twórcy? Ponieważ on również, owszem, serią Kajtek i Koko oraz Kajko i Kokosz podbił serca wielu czytelników, natomiast wydawnictwo Egmont naprawdę wrzuciło na rynek nie lada kratkę. Autentyczna cegiełka, domy z tego można budować, chociaż to byłoby naprawdę kosztowna inwestycja. Kajtek i Koko w kosmosie. I tutaj to jest trzecia edycja tego komiksu, ale jednak w końcu jest kompletna. Dlaczego mówię w końcu? Ponieważ jednak to jest bardzo długa opowieść. Ona ukazywała się w Wieczorze Wybrzeża w latach 1968-1972. I cały ten tom liczy sobie 662 strony. Jest to najdłuższy komiks w historii polskiego komiksu i liczy w sobie, uwaga, niebywałą liczbę 1270 odcinków. I to jest tylko część oczywiście jego twórczości, ale tak długo trwała właśnie kryminalno-fantastyczna przygoda dwójka marynarzy, którzy wędrowali przez kosmos. Tutaj autentyczny klasyk, prawdziwy, musisz to mieć dla każdego czytelnika komiksu. Tutaj chociażby dla samego faktu, że jest to najdłuższa powieść graficzna jednego z najwybitniejszych twórców polskich i tak naprawdę ona jest też prekursorem, jeśli chodzi o historię science fiction w Polsce. No, oczywiście to powstało w latach 60, na przełomie lat 60. i 70., kiedy to popularna była tematyka wędrówki w kosmos i Janusz Christa totalnie wyczerpuje temat. Można do tego stopnia wyczerpuje w ogóle wszystkie pomysły, jakie mogą się wydarzyć w kosmosie, że nawet jest taki artykuł na blogu na Plasterki, który udowadnia wręcz, że George Lucas inspirował się Kajtkiem i Koko, kiedy tworzył Gwiezdne Wojny. No okej, to jest tutaj taka ciekawostka, tak dla żartów, bo nie mamy potwierdzenia, czy rzeczywiście autor Gwiezdnych Wojen się inspirował polskim komiksem, natomiast jednak daje do myślenia fakt, że są po prostu scena po scenie, które są wręcz powtórką
filmie, oczywiście amerykańskim. Tutaj odsyłam was oczywiście do portalu /plasterki.blogspot.com. Tutaj naprawdę warto zaznajomić się z tymi informacjami. To jest w końcu, jak wspomniałem, pełna historia Kajtka i Koka w kosmosie. Do tego stopnia zostało to pięknie przygotowane, że mamy tu nawet pasek, który został wydany w albumie z wydawnictwa WAG, ponieważ jak sam autor stwierdził, że on dorobił wtedy ten pasek i ten pasek jakby jest lepszym wejściem, lepszym początkiem całej tej historii. Co więcej, oni tam, żeby to wszystko pasowało do kupy, zmienili chyba 2 albo 3 słowa tak, że rzeczywiście ta cała historia nie ma 2 początków, tylko to jest jeden elegancki początek i cała historia w końcu ma ręce i nogi. Myślę, że na tą chwilę czekało wielu czytelników, wielu Polaków, ponieważ Wieczór Wybrzeża to była również kultowa gazetka, ludzie to zbierali dzień po dniu, kolekcjonowali, no i niestety nie wszystkim udało się zebrać całą historię Dzielnych Marynarzy w całości. I teraz w końcu mamy hołd, który oddaje Egmont Januszowi Chryście i w końcu mamy pełną, całą historię 2 marynarzy w kosmosie. Jak dla mnie to jest perełka, jak już wspomniałem, to jest prawdziwy, musisz to mieć. Musisz to mieć, to jest jedno słowo w żargonie ludzi z komiksowa. Jak domyślacie się, to jest po prostu lektura obowiązkowa, wręcz rzecz, którą trzeba mieć na półce jako po prostu jedno z dzieł. No, jak macie na przykład Krzyżaków, jak macie Ogniem i Mieczem, jak macie W pustyni w puszczy, również każdy z was powinien mieć na swojej półce Kajtek i Kokos w kosmosie. Także ja gorąco, ale to naprawdę gorąco wam wszystkim polecam. Na zakończenie Tadeusz Raczkiewicz, którego komiksy również można było czytać na łamach Świata Młodych. Nieco później po Chmielewskim, po Chryście, ale również on tutaj zasługuje na parę słów audycji prosto z kadru. Tym razem wydawnictwo Ongrys. I Tadeusz Raczkiewicz tak naprawdę został zapomniany przez polskich czytelników komiksowych na wiele lat. No dobra, został zapomniany, ale jednak się okazuje, że wszyscy o nim doskonale pamiętali. Przełomowy był wywiad przeprowadzony przez Bartosza Kurca do książki Trzask Prask i zaproszenie autora na Międzynarodowy Festiwal Komiksu do Łodzi w 2005 roku. Się okazało wtedy, że sala była totalnie zapełniona na spotkaniu z panem Tadeuszem. Co więcej, przyszli ludzie, którzy mieli własnoręcznie zrobione albumy Tajfuna albo innych komiksów właśnie ze stron Świata Młodych. Później w odpowiedzi na to zjawisko wydawnictwo Mandragora w 2006 roku wydała pierwsze wydanie albumowe komiksów pana Tadeusza, ale jak wszyscy dobrze wiemy, z komiksowa ten album ma po prostu skopane kolory i w tym momencie Ongrys zajął się wznowieniami historii właśnie agenta Nino, któremu pomagają 2 piękne agentki, Chris i Mar. Tak, Tajfun to jest nazwa agenta specjalnego. Akcja dzieje się również w kosmosie, w przyszłości i jak się domyślacie, komiks jest pełen akcji. Tajfun na tropie Skorpiona po raz pierwszy został wydany w 1986 roku i motyw jest taki, że jest organizacja terrorystyczna Skorpion, która planuje atak na gwiaździste miasto. No i jedną osobą, która może przeszkodzić im w ataku biologicznym jest oczywiście Tajfun. Komiks to jest jedna wielka akcja. Muszę przyznać, że słabą stroną komiksów Raczkiewicza są dialogi. Przez to te komiksy wydają się tak troszkę infantylne, ale nie można tutaj ujmować umiejętności autora, jeśli chodzi o operowanie językiem komiksowym. Komiks się naprawdę bardzo przyjemnie czyta. Ja nie dziwię się, że on zyskał wtedy wielką popularność i rzeczywiście był czytany, był lubiany w latach 80., kiedy był wydawany w Świecie Młodych. Wydawnictwo Ongrys wydał również współczesny komiks Raczkiewicza, ponieważ on dostał takiego kopa motywacji po tamtym spotkaniu w Łodzi, że powrócił do tej postaci. On zapowiedział sagę z Tajfunem, no niestety plany się zmieniły i póki co wydawnictwo Ongrys wrzuciło na rynek album Synonim Zła, w którym mamy 2 albumy Synonim Zła oraz Jądro. I tutaj również historia jest iście kosmiczna, ponieważ planecie grozi zagłada. No, często tak bywa w komiksach fantastycznych. I agenci Nino mają wyruszyć na Marsa, by zbadać możliwości pozyskania z wnętrza Marsa, czerwonej planety, zawartego w kwarcu pierwiastka CU-340X, bez którego nie ma najmniejszych szans, by ochronić Ziemię przed zbliżającą się zagładą, którą jest fala uderzeniowa spowodowana wybuchem planety w układzie XZ2101. Również komiks obfituje w akcję.
tym razem w czerni i bieli. Na nie poszczególne plansze, ale ich jest niewiele, są pokolorowane. To jest komiks współczesny, aczkolwiek rysowany jest w zasadzie tak, jak były rysowane komiksy Raczkiewicza z lat 80., z lat 70. Mówi się również o takim zjawisku jak syndrom Raczkiewicza, który polega na tym, że twórca zaczyna komiks rysować z wielką pieczołowitością, z dbałością o szczegóły, natomiast w trakcie jakby się wypala, jakby rysowanie sprawia jakąś trudność i ten poziom rysunków spada. Oczywiście tutaj nie chcę mówić, że Raczkiewicz... To jest taka ciekawostka. Nie jest tak, że Raczkiewicz zawsze rysuje w ten sposób komiksy. Na jego stronie internetowej on tam jasno wyjaśnia, że po prostu sytuacja, jaką miał w trakcie... sytuacja życiowa, jaką miał w trakcie rysowania pierwszych Tajfunów, była taka, nie inna i po prostu nie miał tyle czasu, żeby poświęcić go na robienie komiksu od początku do końca na 100% swoich umiejętności. Żeby było zabawniej, genezą, takim ojcem chrzestnym Tajfuna jest Grzegorz Rosiński, który powiedział Raczkiewiczowi wprost, że jeśli on będzie robił komiksy science fiction, to nie będzie musiał wyjaśniać niektórych rzeczy, bo po prostu science fiction wszystko przechodzi. I tak właśnie Tajfun, niczym James Bond, ma różne pistolety nie z tej ziemi, ma różne gadżety, ekstra wypasy, niczym wręcz nawet Batman i potrafi z każdej opresji wyjść oczywiście obronną ręką. Również dialogi, które nie powalają na kolana. Dominantą to jest oczywiście akcja i po prostu jedna wielka przygoda. Wydawnictwo Ongryz wydało również inne komiksy tego autora, ale to już kiedy indziej w innym odcinku audycji Prosta Skala. Jako podsumowanie jeszcze przypomnę, jakie pozycje dzisiaj zostały omówione. Otóż Tytus, Romek i Atomek w Odsieczy Wiedeńskiej z wyobraźni Babcia Chmiela, narysowani 1683 z wydawnictwa Pruszyński Media. Dalej Kajtek i Koko w kosmosie z wydawnictwa Egmont oraz Tajfun, synonim zła i Tajfun na tropie Skorpiona z wydawnictwa Ongryz. Do usłyszenia w najbliższym czasie oczywiście w Radio Afera. Żegna się z wami Filip Bąk. Hej, hej, papa. Bada boom.